West Karbi Anglong Hamren Rongsopi District ahempi Hamren Samethrok Rongbonghom Auditorium Hall along Karbi Cultural Society, KCS mate Karbi Jutang Asong, KJA tiripi kangdang amei adap porphai 11 pen chengpon. KCS mate Karbi Jutang tiripi amei ameiphu Humsing Bey pen mei kachepahemphu along Sunil Tokbi pensi mei kepha lapen alohi kapachini ajai mei dengpon. KCS tiripi amei kangni along pining tiripi kangdang amei along 36 angbong pen 32 KCS kepha along chetongdun lapen pining henlo kachetong ke-ongnei puta pachini. KAAC kachari Art and Culture anparta Medical in-charge EM Surjya Rongphar pen kechenglok ahavar tin pen kevang KCS ameiphu kongchunbang lapen ari sangho atum nangchetongdunsi ardi dojot pen mei ingni. Non kevangji ZKYF pen ingdeng 32 katalon setame nahok a-Karbi atum ta chingrum pen Karbi Jutang Amei alir alon kipi pen katalondunji aphan lamchak chipirinti. And Culture pu thak lo, lasi mo jahak puke pangdak det mo cholo non puta pipere kolam phi dolo, lasi kipiji abangke Art and Culture Department lo, tema tangka abangke mo pen pulo Indigenous Faith and Culture. Lasi atangka mo pen pu kongchunbang pen chinilo, kado-e account pen chenglo, kado-e PLO pulo. Setame mo kelongji longle pen ke kurusar aphan piji pu pangdak lo, halaso kurusar atum aphan kipiji abangke pini pensi akam asai kecheng lang hadak Diphu along, hala Karbi, la kurusar atum aphan, atum aphan la. Tangte ahavar tin pen kevang arat pen alamthe arju-ik sinang. Meuno pen mohet jong barim meiphu paklang lason lo, je kangdang amei along kachetong jongnei ke pini amei henlo, pu alamthe 36 angbong pen 33 havar amei atum chetonglo, si thana sono sono alam chethan longlo, pini report si pilonglo, lalo. Si neli dak bidisar ason pen pen nangdunlo, office lami si department hoi pen ajahak alam neli chethandunlo, lahenlo je Art and Culture lapen Cultural Affairs Department pen penang an ichi Karbi Jutang Asong pen cheraplok pensi keklem nang asai do, halaso keklem nang angbong ke Taralangso along penang ke-ongdung festival aphan zonal camp kikim pen chenglok nang dak museum Simsere pusi pu, Simsere ahem keparjap nangji pining budget ma dengponlaplo. Dak dolo pen ako kaprek penang an hala zonal camp along do de kipi pen kipa ne chingki chingki ahem pen kikim tin. Hamren pen Chandra Sing Ronghang, KTV News.